Kardom don malia tu asipin inelina tumhan kachetong ponji lake opposition leader Rahul Gandhi alang li student protest along kachipawk dun aputak sinelina tumhan than ponji asi kedam tangani nini prang lo alang li konaloma pongte kota long Rajasthan long hadak student atum anching room se protest lo pi putak lo bangte need paper leak putak alang li tum protest lo hadak li dun lo Rahul Gandhi sitami lapen hadak ke li dun pen Rahul Gandhi ko pilo kaning je ke lake politics akaching room kali pusepu ladake political apa ni kali akaching room kali aposi dake piphan uploadang te dake tum akisung student no makisung alam se chethanje aposi ne lidak politics salam et heta ninje je lasona party heno ke menai lasona party heno ke menai putane ninje je lo student atum akisung ko pima hala bang so pthak seli tum chingki chot po selang li hadak pulo ke chengpen. And the reason I've come, I want to make absolutely crystal clear that this is not a political meeting. This is a meeting about you, about the young people who are struggling to get a future. I will not say the words BJP, Congress, politics, elections, they will not come out of my mouth. Lapen ahok alam sitami hadak ke lepen alang li politik salam et heta ninje je di tum kongres en loke menai ninje je kongres a party BJP a party polang li ninje je kupisika ninje lo pong telang li ninje ke education along failure putak salang li ninje lo lasi hala bang su dalang li go son sing ninje lo mapong te student atum penang anatum apran ka charmud dok piglo people lo pong te paper leak pa join ne pen bang kre hini ne kre ke thom ne ko ania student a phai tum thek polong ji alang to apran charmud elo salang tum alo apran ka charmut mi aprang lo ke tokang do letar apia putum pan labang so letar alang li porhi sialang li rata tum pan than lo asa su student atum ko piloma pongte pipo sa apran charmut lo alang li tum need paper need exam pielo seta me hala so paper sung pik hangyang asa alang li tum labang so ke tok ye pan alang tum ka charli ani si ni gali ghontai si ni gali aning kan salang tum ka chisik ningkan hini aprang ningkan thom aprang ningkan pho prang lapan men salang tum chisik lo lapen ani siang bong alang tum chu chejun je chu po ahu ka ve jun ahu ka ve lusuni jo pang thang lang tum kabor I je ni tani kai long inut doktor manang ji mason manang ji sonang manang ji pakim meng men salang tum chisik lo sala bang so ka chisik pena jok aphia bang ke exam tok jat elo aphi bang paper leak pulo exam postpone lo protang te enke paper question paper lalipo non kisung au pora kap abisisi pasung thuli pokelesi an pargela bang so presar ka chechak on a student atum penandum kya pranchar mudlaplo sela bang so puthak selang lipulo lake komatuma failure lo posipu lake government atuma failure education hin ke papia pot posipu la selang li kaninje pondopik alang li areng ke lokalam ben sininje lo areng ke lokalam ben sininje ghontai siso selang li hadang ninje le pini ani le tuma prime minister ka areng ke lokalam ke thena ta ninje ai he people of pongte munia tum pinan criticize alang like ka charlie awela penareng loklam thek thepu lasin hok le dam sitame swarna sapna sajana pu poing ne he pu khik pon chalo pu sepu lase pani se prime president Donald Trump men ka chingki ostame taxi chalo pu sepu penana tum ka criticize hedi lalo alamang ke lase alang li hadak ka ninje ko piloma plotang te bang suri ke thomang bong pen IAS ke manji ke inut bechi pu sepu bang suri ke thomang bong pen IIT along kiun dunji ke bang thong ke beji pusipu lapen ke bang suri ke thomang bong pen doktor ke manji ke bang pharisra tokner ke baksi manji pusipu lasila ke kupilo pongte la ke government a failure pusipu people opte ke pasa bang people si jumare plote asit sila anvelo pusipu langni asit sila anvelo tangte ko nat men selang tum ke pon helang pusipu lake itu my student atumle indiana so to my student atumle ke thek gali pusipu ke thek pigang bong man sitami people opong te asit ave der pot pusipu lasi bang thom bang pi lan pon choti tilo pusipu a student ka lak duji sitami ke pon ke bang thom bang pi lake student numle ke thek kali ke thek ko pilo pong te government atum asit ke paklang thek pot pusipu inut bahai ni wet asit paklang po lan men silak student han kila dak se student atum ke prandam lipo aport an hok po tangkat an hok po pusipu thek tangkalam le chilo asalang li budget alam sitami ala bang sut hop plum lo people of bangte non ke education ke business penak posipu business penak usomar tuma fi kaduk ave penselang tum ke tangka kang sok posipu people of lotang te itum bharot along education aphan kachali hin aphan a budget ke pinyani la
competitive exam ke tok dun UPSC APSC lahai NEET lahai exam ke tok dun atum fee pinang mati hodi la examination fee hedi lahai examination of fee ke collect pen an chot posipu mane det piadang Indiana da adet anake thelo lana det ke thelong education aphan tangka ke pene ka sanction tangka budget ke deng pon ke a budget lan vet posipu kona pen lobong te la student atum pen ke kalle ka tangka hedi ka pangruma tangka hala bang so tangka an vet posipu people of protang te aningkan wang itum alang li pupono je non setame education aphan budget ke jongpon kano pongte 1.4 lakh crore vet posipu la am det ke the phansi 1.4 lakh crore vet mane education aphan ke important masi pipe posipu papi hup posipu akali le ko nan ne ko pipi ne phanse budget pada maret posipu 1.4 lakh crore inke tangte la somara tuma phan la competitive examination ke pi UPSC pp ne lahai NEET exam lahai tum han fee ke collect pen ko an lo ke long long plotang te ningka ni silong ke long se 1.32 lakh crore posipu tangte kache pek the ave pin lo posipu chingbar chit lo posipu itum dera long education phana budget pen halai sumara tum long pen tangka ke rek hedi hala bang so tangka chingbar chit lo posipu o sumara tum long pen tangka ke rek pen ko an lo ke long pote 1.32 lakh crore tangte lang tum education system aphan budget ko an ko padam pulo tangte 1.4 lakh crore a difference ave pin lo chingbar chit lo This is the NEET exam, and this figure is an insult to this country. This is a crime. Now let me explain. मैं समझाता हूं ये क्या है, इसको आप समझिए. नीट में 22 लाख स्टूडेंट्स एग्जाम लेते हैं. 22 लाख स्टूडेंट्स एग्जाम लेते हैं नीट का. उनकी फैमिलीज में से, आपकी फैमिली में से 1.32 लाख करोड़ रुपए हर साल लिए जाते हैं. 1,32,000 करोड़ रुपए 22 लाख परिवारों के जेब में से खींचा जाता है. भाई और बहनों, जितना पैसा एक साल में ये 22 लाख लोग देते हैं, उतना ही पैसा हिंदुस्तान की सरकार अपने पूरे के पूरे एजुकेशन बजट में डालती है. tangte mane akaprega hin pen ke padam se padam delo mane lo sumara tumalong pen ko an ma ke pangrum thek tangka hala bang so tangka an se education hin bang ke khoros chotlo kaprega hin pen bang ke afan masi pidun delo la puson se nang pen de lo jo la bang so puthak se Rahul Gandhi lang li ningje lo la pen pulo hadak la hen lo la si student atum non sung pigjelang student atum sung piglo posepu non ke ajara sit punon ajab punon ke plang atum hanchot posepu tangka ke do tum politician na somar tum alenge the somar tum tangka ke do somar tum halatum phan cholo la haya sit NEET a sit punon UPSC ajat punon ko matum hano pongte tangka ke do tum han cholo pose alang li pu je people of lotangte tangka do tum lo bangte nam det paper ta nam det palik det ajat det la hai paper ki lik ke kidu ka tum pen leke wang kali pusipu kumara tum lo ante tangte la hai question paper ke nam ke lak crore pen matum lo nam ke ka pekte nam mon bang velo ke plan atum je ni somara phanta doctor pamanji engineer pamanji pupo a paper nam pidet jola puson pen jok la selang li pulo kidu ka tum phan awi kang sip pusipu middle class atum phan awi kang sip a government puselang li hin pen pulo alang li hin pen penangan criticize pon no la pen kyalang li je a parliament jong je la pen alang li tuma party phan samelang li chirore setame alang li student atum kupi ma kisung khalabang solong se chepa ogdono setame litum kachini dam nang bang gelalo labang so student protest an setame student num ke methanga ja kong methanga rights ke chehang la an setame government atum pen ke suppress je labang so protest kang hap chegi phanalang tum ben bor ipiglo hala RSS atum pen setame penang an che jok dun lo party sigene liang tuman than pon lo ko coach janta party founder BJP ke phan ke anarang bong sa ke chengar de pradelo people of bong de lake suluk sudak paman po labang so protest panghap check po suluk sudak lo plodang tengge dak aktom mige kai mige thor arson nang do poyat po anpar ge pilo pongte government pen ke law and order ga hin pen protest long le po pati di labang so bidi se labang so pani sigeri lo jola puson la se penang an ke suppress ya phan sitame bor ilo setame pinier ni student atum protest bom lang
people of bang te ili arling atum ke charlie hilan pipet I important pipet data text same bang khai atum ke charlie phan unimportant pije ne nut la puson manang ji bang ta ke mang thip ning kan pho prang pen alang tum ka bor I ka che sik la puson jo la se alang tum yong se la puson question paper palik de la pen paper exam yong se postpone em de bang te alang tum ka che sik nak lo batai jo la pang solam se tame do si penang tum ke na lo pran che and that dak se tame do ko lo athe alang tum ke serious pick hangyang lapen ki penang tum ke loan en chot pen se beng along loan en chot pen se ka pachali pusipu la haya phan ke pachi sik pusipu la competitive exam phan hala haya a loan ke ne na hok cholo pia pu man pasung cholo po pressure pen se penang no somar tum ke mithang pran che endel lo pusipu asila bang so protest ke non male ki juji gali hala pu dharmendra pradhan phan se tame chi onon pu an resignation ke pachi pi toy se tame piniar ni alangli kelam kelet kelap se tame chathan the julapu ase penangana lenge the to pulang paper leak le pilo nang tum tension ne nai busipu paper leak le nang tum pilo tension ne nai next talk to the non busipu pa joy pick mane alang dum han ge joy ke matidi ama se pa joy pick sami student atuma pressure bangge alang li tum matha don de lain lo sike bang jilang ani le tum to an sami chathan no na pinia bang ke la bang so pthak ke la an se chathan bon chapo kardom